Эртден ашхы болсун, багъалы джамагъат! Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини эртденнги бериулерин башлайды. Джайгъы эртденигиз мамырлыкъдан толсун, хар адамны да этген мураты толсун. Алайды да, келигиз, башлайыкъ. Эртден ашхы болсун, республика! Уллу Ата джурт къазауат бошалгъанлы кёп заман озса да, ол салгъан джюрек джарала энтта да сау болмагъандыла. Кёп болмай бизни республикадан афганчы джашла делегация болуп барып, Смоленский областда къарнаш къабырлада анда джан берген джигит джашларыбызгъа эсгертме салып къайтхандыла. Ала бла тюбешгенди бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат. Джигитлик унутулмайды. Ол ёмюрледен ёмюрлеге атлай джаш тёлюню эсинде сакъланады. 1941 джыл аллына уруп келген джауну аллына чыгъып, бизни халкъыбызны уланлары да къадама болуп сиреледиле. Не ючюн десенг, Смоленск шахардан Москвагъа джол къысхады. Мингле бла аскерчиле артха турмай, немец фашистле бла сюнгю урушха кирип, Москвагъа джибермей, джан берип, къанлы тюзледе къалгъандыла. Алайда асыралгъандыла. Бюгюнлюкде излеучю отрядла къуралып, къарнаш къабырлада асыралгъан аскерчилени атларын билир ючюн кюрешни бардырадыла. Бу ишге бизни республикадан афганчыланы союзуну башчысы Мамчуланы Исса, аны тенглери да къошулуп, Темрезлени Шамил, Тебуланы Халит, Къобанладан да джашла къошулуп, анда ишни къалай бардыргъанларындан хапар айтдыла. Ма кёп болмай сиз Смоленский областха барып, анда къарнаш къабырлада бизни миллетни уланларыны тизимин табып келгенсиз. Кёпдюле ала. Аны юсюнден бир хапар айтсанг а. Ахмат, сау болугъуз, ма передачагъа чакъыргъаныгъызгъа мени да, тенглерими да. Буруннгу джыл Хапаланы Мусса деп чыкъгъан этди. Биринчи мени уллу къарнашымы джашына, ма былай, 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 былай деп, мени излеп. Мен аны ичине Аллахдан да тилек тилеп, письмола джазып тебиредим. Сора андан сора ма эки тенгиме да айтып, была да болушуп меннге. И ачха джыйылып да тебиреди, ходатайствола джазылып тебиредиле. Борлакъланы Мекерге обращаться этип, ма Халит тенгим тапхан эди аны. Ол художник, скульпторду, неме этди. Чертёж этип, рисунок этип, ашыргъан этди ол. И аны да ары ашырдыкъ да, Смоленскге. Сора мени уже неме этгенлеринден сора бери келирге керексе дедиле. Уже хар зат къагъыт джарашып, место алыннгандан сора, мен ары учуп келген этдим. 3 кюн туруп келдим анда. И баргъан джеримде бек сейир затла да кёрдюм. Керти кючлю къазауат болгъанын да кёрдюм алайда. И биринчи барып, кече къалгъаным Гагаринде эди. Алайда да ма былай уллу немеле барла, памятникле. 3 кюнню администрацияда, ол немеде да олтуруп, ызыма келдим мен. И ызыма келип, джашлагъа айтама, ма былай, былай болгъанды, энди неме этерге керек деп. Сора чертёж этилип турады да, и цельный этейик дейле джашла, немени, ма, экиси да цельный этейик, сборный болмасын, таш, цельный болса, Эльбрусну символу деп, и аны бла излеп, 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 табып, немени, Дагестан джашны тапды Халит. Былайда кеселмей элле, аллай уллу ташны кеселмей элле. Сора анда табып, аланы этейим деп, ол дагестанлы джаш, ол башлады этип. Бек айтырым, ма, бизни Джёгетей главаны, Лайпанланы Муратны Алибийни джашына бек уллу бюсюреу бергенлерине джашладан, бек сау болсун. Малокарачайны главасы, джашлары да бизнесменле, бек сау болсун. Бек кёп адам болушхан. Депутатыбыз Ёзденлени Джашарбек, ол да бек кючлю болушхан. Салпагъарлары къарнашла болушханла, баргъан да этдиле бирге бизге. И ма алай этип, миллет болушуп, иншаллах айтса, и бошалгъандан сора, памятник хазыр болгъандан сора, пандемия болуп, разрешение бермей элле, миллет джыяргъа болмай эди. Бир кюн бир меннге звонить этелле. Не болуп турасыз, келемисиз, разрешение берилгенди, пока пандемия джокъду, ачылырчады деп. Сора 10 кюн бар эди да, джашлагъа да айтып, бараллыкъ бирге бизге, келигиз деп, Темрезлени Шамил тенгим биргеме барды мени, Халит ауруп баралмады. Дагъыда ногъай джаш барды, бир замым, немеде, афганецледе, ол да барды. И Къарачай, Прикубанский райондан къарачай къартланы алып бардыкъ. Къарачайча кийимлери, бек кючлю неме этип, алхам окъудула орус миллетни аллында, джылатдыла аланы. Ма былай сирелип тургъанлайына джылай тура эди. Мен аллай зат кёрмегенме. Сабийи, къарты, сабийи, джашы, тиширыула, бары эр киши да джылай эди. Ол немеге былай къарасанг, былай муну джартысындан кёбюрек болур. Хар 5 метрден неме салыныб турады, темирден былай. Хар бир немеде, тюбюнде 2000 адам, 1500 адам, 5000 адам, аллайла барды. Короче, былай тизилиб, беш рядха тизилиб турады. Къарнаш къабырла. Къарнаш къабырла. Къарнаш къабырла. Там немеди, адамны, мен аны кёргенимде, былай къараб, былай тюклерим ёрге тургъан эди, ангылаймыса? Сора дагъыда бир затны айтайым. Ма анда ол неме сёлешди да, ол Сычёвканы районну тамадасы, ол тиширыу сёлешди. Ма ол Могилёвда къырылгъан адам энтда восстановиться этмеген, дейди, андан бери. 1,5 миллион адам болгъанды, дейди, къазауатны заманында кирген сагъатында. А энтда 1,5 миллионнга джетмеген, дейди. Ал, ма бу 80 джылны ичинде. Алай. Хапаланы Мусса деб, джандетли болсун, ауушуб къалды, 2 ай болады ауушханына. Ол поисковик эди, архив Минобороныда олтуруб тура эди. Кесини 1 миллион сомун джойгъанды ма бу джумушлагъа. Къарачайны бетин чыгъарыргъа, геройларын, немелерин. Къарачайда 612 офицер барды. Ма аланы ол чыгъаргъан. Менде ол список барды. И аны бла ол болушуб, биринчи 15-ни ол табды. И мени да къошханда, джетини мен уже табдым. Неме этиб. Алайда Лайпанлары къошулдула, Чомалары къошулдула, Къарабашлары къошулдула. Ма алай, ма алай, ма алай, джети адам табылыб. И Аллахха минг кере шукур, 12-чи немеде чыгъыб, апрелде мындан ары 14-чюне барыб, алайда биринчи къартла бла ма, Шамил да биргеме эди. Сау болсунла ол къартла. Бир да кючлю неме этдиле. Ол формалары, ол немелерин кийиб, былай киргенлеринде ол миллет алагъа къарай эди. Миллет алагъа къарай эди. Сора неме да келди да, муфти. Хо, муфти да келди. Всероссийский муфти келиб, алайда дуа этдириб, ма алай ол къартла бла бирге дуа этиб, алхамны окъудула, къычырыб, бары да бирге, ма ол къабырны юсюне серелиб, алай. Миллети аламат, бизге да бек кючлю къарадыла, сау болсунла. Сабийле да бир да кёб адам келиб, сора офицерский корпусдан да эки белгили Россияда эки адам келди, эки генерал. Бири СКФО-ну МВД-сын курировать этди, Нуманов деб. Экинчиси Трутнев деб, неме, Минобороныны немеси. Келиб бек кючлю выступать да этдиле. Кесибизни. Хо, кесибизни афганский тамадабыз да, Клинцевич да келди, замгубернатора келди, парламентни тамадасы келди. Бек аламат, бек и ашхы. И самый немеси, снимать этиб, неме этиб турдула. И андан сора меннге ийген этдиле, эки кере кёргюзтгенле, эки тюрлю компания, телерадиокомпания, неме, Смоленск ТВ деб, и Регион 67 деб, ма алай кёргюзтгенлерин меннге ийген элле. Бек сау болсунла, джылаб, алай неме этдиле. И мен айтдым, энтда Аллах буюрса, сау-эсен болсакъ, бу джумушну бардырлыкъбыз. Джыл сайын келе турсагъыз, для укрепления дружбы и добрососедства деб турады. Аллах айтса, джыл сайын баралмасакъ да, ну, барыргъа деб турабыз ары. 10 000-ден артыкъ адам асыралыб турады. Братский могила. Сычёвкада алай чыкъса. Сычёвкада. Аллай къабырла, дейди, былайда топпа-толула, дейди. Бир да кёбдюле, дейди, ангылаймысыз? Алайда, алайын да айтдыла, башха эллени да айтдыла, башха джерлени да айтдыла. Алай къырылгъанла, дейди, алайда. Эки-юч армия къырылгъанды алайда. Эки-юч армия къырылгъанды, дейди. Сора. Сёз ючюн, Москваны сакълагъан, дейди. Ала болгъанла. Ала болгъанла. Ала болгъанла. Энди сиз мында къарачай джашланы атларын, тукъумларын табхансыз, бир окъусагъыз а, ма, кимле барла анда? Алийлары барды, Асхаков, Биджиев, Балатчиев, Бастанов, Карабашев, Караев, Каракотов, Каракотов, Катчиев, Катчиев, Качкаров, Кубаев, Лайпанов, Лайпанов, Салпагаров, Тулпаров, Халилов, Хатуев, Хубиев, Чомаев. Ма алайда тургъан, алайда именно алалла, асыралгъанла. Аланы ма сын таш юсюнде джазылыб турады тукъумлары. Ма бу Афганистанда служить этгенле. Ну, мадарларына кёре, ма бу джумушха бары да къатышханла. Почти бары да къатышханла. И дагъыда айтырым, мени ма ючюнчю джаш ауруб келалмай къалгъанды, Къобанланы Солтан, Малокарачайда, ол да почётный членибизди организацияда. Ол да бир да кючлю болушхан, бир да кючлю кётюргенди ол да. Аллах разы болсун анга, Аллах саулукъ берсин. Ма Шамил айтханча, мында 20 000, 10 000 джер-джерге, аланы барысын да, адамланы анала сакълаб туралла да, кеслерини джашларын ала алайда асыралыб туралла. Менде ма бусагъатда где-то бир 400 тукъум барды. Черкес, орус, осетин, ногъай, абаза, къарачай. И аланы уже, Аллах буюрса, барын да неме этиб, алай этдирирге излейик уже. Энди Смоленскеде главный площадьда салдырыб, погибшим и пропавшим без вести сыновьям и дочерям Карачаево-Черкесии деб. Алагъа да барына да аз-аз, аз-аз мадаргъа кёре салып барыргъа керек. Потому что биз аланы салмасакъ, ала унутулуп къаллыкъла, унутулгъан чырт да боллукъ тюлдю. Биз ма анга кёре, ма, тенглерим да неме этерикле, именно андан келгенликде, Сычёвканы ол памятникни ачып, 9 майны аллы бла республиканский конкурс сочинений, рисунков, исследовательских работ этдик. Именно посвящён кесибизни джигитлерибизге къазауатны заманындан. Алагъа да бек уллу, бек кючлю къатышды. Кёбюсюн, сау болсунла, Малокарачай районда Черкесский алды грамотала бла кубокланы, къалгъан районла да къатышдыла. Ма бизни къарт аталарыбыз джанларын, ма биз ма бусагъатла ма былай сюелип, ма бу кёкге да къарап, хар неге да къарар ючюн, аны ючюн джанларын бергенле. Мен былай алып къарайма да, ма биз джашар ючюн деп, къаллай бир джан берилгенди. Ма бизле ма былай, ма бу сабийле ма болгъан айланады, неме этеди. Ма бу ачыкъ кёк болур ючюн келип кюрешгендиле ала. Биз аланы унутсакъ, сора биз бошалдыкъ барыбыз да. Къралыбыз ючюн джанларын бергенлеге башыбызны энгишге иебиз. Бизни къартларыбыз кёргенни ёсюп келген джаш тёлюбюз кёрмесин. Кёп къыйынлыкъны кёргенле, къуру ма алайда Сычёвкадан къонакъгъа гитче миллетчикден 20 адам турады, къуру алайчыкъда турады. Кёрмесин бизни миллетибиз аллай къыйынлыкъны, башха миллетле да кёрмесинле. Къууанч бла джашайыкъ, бир-бирибизни ангылап джашайыкъ. Башха джерледе табыллыкъла энтда, алагъа да, аланы да унутуп къоялмай, сиз айтханча, алагъа да мадарыбызгъа кёре ташчыкъла салып, мадарыбызгъа кёре этер насып бизге да Аллах берсин. Уллу Ата джурт къазауатны джыллары бизден узая баргъанлыгъына, аны тарих бетлери энтда акъыртын-акъыртын чыгъа келедиле. Ма кесигиз да эшитдигиз, мындан ары Смоленский областха барып, джашла анда бизни халкъыбызны уланларын къарнаш къабырлада табып келгенле. Атларын, тукъумларын алып келип, энди ма бу эсгертмени бош джерлерине атларын, тукъумларын джазарыкъдыла. Къазауат ол бек уллу къыйынлыкъды. Энди аллай къыйынлыкъла болмасынла дунияны башында. Ёсюп келген джаш тёлю тынчлыкъда, рахатлыкъда джашаргъа Аллах буюрсун. Халкъыбызны булбул ауазлы, алтын ауазлы джырчы джашы, ол ишексиз да Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Тамбийланы Къаспотду. Къаспот джырласа, джюрекле къууанадыла, булбулла да джырлайдыла, мыдахлыкъны, сагъышны да аны джырлары чачадыла. Алайды да, эртдеден замандан бери Къаспот уллу сахнагъа чыкъмай тургъан эди, кёп болмай а аны уллу концерти ётгенди. «Сен мени батмазлыкъ джулдузум, сен мени толмазлыкъ умутум. Бушууну аяусуз кюрединг, джолумда бошуна тюбединг». Ма быллай аламат сёзлеге сейирлик макъамны салып, аны да адамланы джюреклерине джол тапдырып, алай джырлайды Тамбийланы Къаспот. Сен мени батмазлыкъ джулдузум, сен мени толмазлыкъ умутум. Бошууну аяусуз кюрединг, джолумда бошуна тюбединг. Бизни миллетибизге ариу джырларынг бла саугъа этесе, миллетибизни кёлюн кёлтюресе, джюреклери къууанадыла сени джырларынгы эшитген адамланы. Алайды да, кел, джашауунгу да джыр бла байламлы этгенсе, бюгюн эсинге тюшюрсенг, эм биринчи атламларынг сени къайда болдула? Сегизинчи классда окъуй эдим, школда, Учкекенде биринчи кере алайда чыкъгъанма сахнагъа. Ма алайдан не зат эсингде къалгъанды? Ну, зал джыйылып, полный зал, алайда бир 200 адам, учителя да бар, немеле да бар. Биринчи чыкъгъаным бек ариу эсимде, алайда чыкъгъанма биринчи сахнагъа мен. Андан сора школну бошап, Борис Усратович Боташев, зав. отделом культуры бизде. Бир чалгъычыланы кюнлери болады да. Сора мен да биргелерине барама. Общепит бар, къайдам, ол бар, бу кёп организация бирге чыгъып, с ночёвкой бара эдиле Гум-Ёзенде. Сора Борис Усратович мени алайда джырымы эшитип, энди мен сабий эдим ол сагъатда. Школну бошагъанмыса, дейди, хау, кел меннге ишлерге деп, ол чакъыргъан эди мени. Биринчи отдел культурагъа ишлерге. Къаспот, джашауунгу джыр бла байламлы этгенсе, 50 джылдан артыкъны ма бу сахнада адамланы къууандыраса, былай ызынга къарасанг, сокъураннганынгы болгъанмыды ма бу джыр творчествону сайлагъанынга? Энди хар затны Аллах буюрады да, сёз ючюн. Мени да Аллах бу джыр бла байлагъан, байлап, буйругъу алай болур эди. Энди сени репертуарынгда, Къасбот, кёп джырла бардыла. Сёз ючюн, миллетибизни ариулугъуна аталгъан, ишексиз да сюймекликге аталгъан джырларынг да сени кёпдюле. Аланы ичинде сен аналагъа уллу эс бёлюп, терен магъанасы болгъан бир аламат джыр джазгъанса, ол джыр сеннге къалай келди эсинге джазаргъа? Анам сау эди, гъариб. Сеннге, анам, бир джыр джазайым. Мен да, къайдам, аналаны юсюнден кёпдю джыр. Мен аладан уллу джазаллыкъ тюлме, но джюрегимде болгъанны сеннге бир айтайым. Ма алай сёлеше келип, ары эки да джазгъанма анама джырны. Ну, анга къууанама, не болсун, джаны сау, эшитип кетди ол джырны. Ма бу джерни юсюнде, чексиз кёкню тюбюнде эм багъалымса мени, ой, анам. Дуния джарыкъ кёргюзтдюнг, къол аязда ёсдюрдюнг, ана джюкню кёлтюрдюнг, ой, анам. Дуния джарыкъ кёргюзтдюнг, къол аязда ёсдюрдюнг, ана джюкню кёлтюрдюнг, ой, анам. Къасбот, энди сен былай ангылагъан бла, уллу харс бла артистни сахнада тюберча, артистге, джырчыгъа эм да бек не зат керекди? Джырчы былай магъаналы джырларгъа керекди, джырчы магъанасы болгъан. Магъанады да джырны ариу кюйгюзтген, сёз ючюн. Андан сора ауазы ариу болса, къайдам, макъамы да, сёзю да бир-бирине келсе, ол ариу джыр шедевр деп аны ючюн айтыла болур. Аллай джырчыларыбыз бюгюн барла бизни, Аллахха шукурла. Къайдам, ну, мен эм багъа бергеним, ма бу джырны Альберт бла Сапар тебрегенле да, джырлап, джазып биринчи. Альберт бла Сапар, бек аман кёп къыйынла барды ма бу миллетде. Алагъа, Альбертге да Аллах разы болсун дейме аны ючюн. Къайдам, кёп акъыллы джырланы кёп берген миллетибизге. Джазгъан заманынгда былай къаллай сезимле келедиле сен джырла джазсанг? Билемисе, джырны не назму джазгъан сагъатда, не макъам джазгъан сагъатда былай иш этип джазалмайса. Былай билмей тургъанлай, бир тема башынга келип, макъам да алай келеди, башхасы джокъду. Сора джазып тебреп къаласа. Ол къайдан келгенин затны билмейме мен, къалай джазылгъанын, къалай этилгенин. Анга джууап тапханла болурла поэтлерибиз да, композиторларыбыз да. Энди назму, ариу назму болса, сёз ючюн, былай кесим джаным джаратхан, анга мен макъам джазама деп да айтмайма. Къалай ариу эдинг, джарыкъ айча мийикде. Алай ариу эдинг, сюймекликча бу джерде. Сени ючюннге тийгенча эди кюн кёкден. Кирсенг тюшюме, чыгъалмай эм тюшюмден. Сени ючюннге тийгенча эди кюн кёкден. Кирсенг тюшюме, чыгъалмай эм тюшюмден. Сен ангылагъандан былай керти артист, артистни сюерча, кесин къалай тутаргъа керекди сахнада? Орусча айтыргъа, скромно. Ёрген ишге барып, тепсеп, баш этип, мен аллайланы энди, ол да бир кесича бир немеди. Сёз ючюн, анга да сёзюм джокъду. Мен кесимча алай бир джерге сирелип, ёмюрюм алай джырлайма да мен. Къасбот, сени кёп адам сюеди. Джырларынга сюйюп да тынгылайдыла. Бюгюн сеннге къарагъан адамлагъа къаллай алгъыш айтырынг келеди ма бу сюйген сахнангдан? Ма бу миллетге, я Аллах, ёмюрю къыйынлыкъ джетмесин дейме мындан ары. Къарачай-малкъар миллетге. Хар адамны энчи ашхы муратына Аллах джетдирсин. Бизни миллетибиз бир да иги миллетди, Зумрат. Къалгъан миллетлени кёрмеген айтырыкъды, ары деп, бери деп. Хар миллет да игиди, сёз ючюн, кесича. Но бизни миллет, Алийланы Солтан айтханлай, суу бер деп келгеннге чыгъарып айран берлик ол бизни миллетди. Къайдам, анга кёре кёп игилиги бар бизни миллетни, саны, чеги джокъду. Мен тоже бу миллетни мен сюймей мадарым джокъду. Мен вообще ма бу поэзиядан Альбертни къояйыкъ, Альберт поэт-песенник, сёз ючюн. Ну, Динача терен магъаналы, мени джаным джаратып, Ёзденланы Рашид бла Динадан сюйген поэтим джокъду мени, ма бу, сёз ючюн. Бизни республикабызны, Шам Къарачайны ариу сейирлик джерлери кёбдюле. Доммай, Архыз, Теберди эмда башха джерле солургъа барыргъа излегенлени ма бу джайгъы кёзюуде барыбызны да сакълайдыла. Алай барырча уа, биз сизге айтырыбыз, бюгюн хауа болум бизни республикабызда эмда таулада ариуду. Муну бла бериуюбюзню бошайбыз, сау къалыгъыз, эсен тюбешейик. Эртден ашхы болсун, республика!